Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó, maicáb? Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Así, alhamdulillah. Maicábor aziya tuaidde añí bout din, aziya maicábor laf faiyóre bicí cúkuriya, maicábor bicí cúkuriya gorí, alhamdulillah, Allar bicí cúkuriya gorí, maicábor laf fai de yíanor mazé. Maicábottu añí diyan tinan sual goittó sair. Añí Rohingya fua hísabe sual goittó sair de. Ji, ji, fariba, fariba, fariba. Maicábottu yían ezazot sai. Incállah, fariba, fariba. Oke, maicáb, foila sual óilde, añárar koumor bútottu international levelor mazé age dekkílam na, añárattú buddí óilde duwá, tinnúa, ehón 10 12 ói giyé añárar bái boin international levelor mazé. Aziya tarare honó attack gorí de no, tará international levelor mazé duñronor zoriya añáralla, matonor zoriya, abas tulonor zoriya, añáralla ki óibo, ki ói aibo de, muúmikká yían ekká tuñí ki buzó, tuáñttú zainto sai. Ó, macállah, good question. Beci barik sual goijjó. Te mui yó uggúa tuáñr dhikká Rohingya fua. Te mottú yó tuáñttú zeén hotá hoibólla, kessú báfibolla ekkán hók asé. Te mui yó endilla túra-múra interest goróm, baade mottú yó ekkán endilla báfibar hók asé, zeta morgán mui zettára buzóm. Mor nozdikor mazé zedún bái ainde, bóin ainde international levelor mazé zaga lor, hissá lor, beci alhamdulillah, tarár cúkuriya beci. Toi tarár beca beci cúkuriya, tará beci bála ham gorér. Kintu añár nozdikor mazé ítarattún, ítarar bútore hodún kanun ana foribó. Agor ce ítara ze ham loiyóre, ze niyot loi laimmé, ze niyot loi ham gorér, yían success óite, yían kamiyab óite, ítarattú añár nozdikor mazé diyan ekkán jinis ítarattún, ítarar dilor bútore táa foribó, uá foribó. Foila cúrut, zedún international levelor mazé mehénnot gorér koumolla hoiyóre, ítarattú foila cúrur mazé woktor kodor táa foribó. Woktor kodor mani, dóro, ek bosóror mazé UN, UN hoódde United Nation, kúla samagga. Kúla samaggar mazé ek bosóror mazé ho házar meeting sole, ín ut nái. Dóro mesal, automatic hodún meeting sole UNGA, UNGA hoódde íba bosóre ekbar ó, United Nation of General Assembly íba ekbar ó, ar yar baade Security Council hoiyóre meeting asé, yar baade UNEPFI hoi meeting asé, Specialized Bodies eng hoi meeting uçé, baade OHCHR elle elle hoiyóre ítara hodún time time ókkol meeting ókkol boiye, boro boro meeting ókkol fura duniyai loiyóre camel gorí beggún boiye. Here añárar zedún báiyain asé, ítara chance fadde óile kessúye bas thaimor mazé duizone fa, bas thaimor mazé tinzone fa. Héndilla héndilla tará zibá chance fa, chance íbar mazé hoóde, añáráre, añára fólona woktor lóti óre, 12-r lóti, otóba 1942-or lóti añáráre endilla zulum gorí gorí aiyér, añáráre endilla systematically genocide gorér. Ítara banai óre, directly banai banai zani fúni óre añáráre in genocide gorédde, en hoi hoi óre ítara hotá in buzái der. Fólona tarikót edún maijjé, eto lak maijjé, eto házar maijjé, eto cót maijjé, endilla gorí maijjé, añára endilla, añára mozlum, añára endilla, en hoi beggún buzár, alhamdulillah, cúkuriya tarár. Kintu ítara añár deká motafek, ítara fottí uggúa assembly-r mazé, meeting-or mazé, conference-or mazé, hotá barbar ín hoót táke, añár nozdikor mazé hotá ítarattú hín bodola foribó. Mesal, íba óilde woktoré bodola. E bosór 2025-or assembly-r mazé añí endilla ekkán hotá raikkí, endilla hotá yián hoiyí, añí zodi muúntu 3 mac baade areggúa chance faidde óile, endilla areggúa meeting-or mazé chance faidde óile, UN-or meeting-ot, añáttun hotá yián hoiyí de yián elat, yiánor honó ekkán faida no faidde óile, añáttu hotá yiánoré bodoli elat yiánoré arekkán hoó foribó. Fottí ekkán hotáre fottí uggúa meeting-ot hoiyúm hoilé añára success no óiyum. Dui nombóror mazé añárattún agenda bodola foribó. Agenda mani óde óde yián, woktor kodor gorá foribó, óde yián óile ekkur mil há. Agenda mani azi e bosóror mazé e meeting-or mazé yián hoiyí, yiánor faida no faidde óile, yiánor faida no dekídde óile, yián loi ham no ódde óile, añáttu topic bodola foribó. Sual bodoli féla foribó, hoó bodoli féla foribó. Kiyá ítara añáráre, añárar gín fúni fúni táile añáráttu success, añáráttu lagedde success, añáráttu lagedde añárar yián. Añára taráre ekkán hotáre hoót táiyum, hoót táiyum. Añárar honó mani nái, añára honókkán kamiyab noóile, añára honókkán nofaile, hoi faida nái, tóile añáráttu topic bodoli féla foribó, añár nozdikor mazé dui lombórot. Tin lombóror mazé, añára zodi ére zedúne ze bái ainde, ze bóin ainde, international levelor mazé ham gorér, ítara zodi eén hoódde óile, añára iín gorídde Allar waste, nizor koumolla Allar waste gorídde. Eén hoódde yián sóiyi ódde óile, sóiyi ódde óile añár nozdikor mazé ítarattún zominor bútore ze bái endin mehénnot gorér, ze bái endin kurbani der, zominor bútore ze bái endine jan dibolla toiyar óiyore ham gorér, alhamdulillah, bosóra bosóri kurbani der, hítarar muwafekot ówa foribó, ítarare apna banai fara foribó, hítarare gosá foribó. Kiyá? Lait zoilte bol edde tar injil, tiniyan lait dibó. Tarottú lait no zole, bolottú gaga lait no zole, injile yó lait di no fare. Injile karon dibo, bolot aibo de tar loiyore. Toi yá yó endilla hodún sistem asé. Toi añí international levelor mazé añár koumolla, lilla filla zodi Allah Allah buli ham gorí de óile, añár nozdikor mazé zedún bái boin ende international levelot ham gorér, iín beggúnottú de asé kiyóttu, ó zominor bútore zetará mehénnot gorér, ze ók, zetará ók, zetará bosóra bosóri kurbani der, nizor zominolla lilla filla der, hítarar muwafekot ówa foribó, hítarare gosi lowa foribó dilottún. Becók. Añí yián buzí, ei jinis iín international level olattún, añár nozdikor mazé ei jinis iín táke de óile, endilla gorí ódde óile, incállah añára kamiyab óiyum international levelot. Yar bade tuáñr dusára sual hoi faribá. Macállah, mastor sáb, one beci cúndor juab diyó. Dusára sual óilde añár kemor mazé, añárar koumor bútottu din bodin party ókkol uçí, hátiyar dóijje de guruf ókkol mujahed buli hoiyóre nam dile dók, ar nam no dóriya na, omuk guruf, fomuk guruf, dóilla boilla guruf ókkol dinottú dine guruf ókkol barer. Inor zoriya añárar azadi ki dure ór fán lage tuáñtte, naki Dhaka aiyér fán lage, yián babote tuñí ki buzó? Macállah, good point. Beci barik sual goijjó, macállah. Jazakallah khair, Allah taala tuáñre jazaye khair douk. Toi yián mazé buzóne bout dhikka ehón, ziín bútore asé, ziín baáre asé, añárar zati, Rohingya zati, ítara bout dhilla, buzóne bout dhilla tofsir goré, hotábattá iín mazé buzá zai aiyé. Mor nozdikor mazé bec ódde yián bála ór, walakin bec óileyo kintu bec ódde háñsa, kintu ek moksódor mazé nái. Zodi ek moksódor mazé nái de óile, ekkán way mazé nái de óile, ekkánor uore nái de óile, ín añárálla bekar. Ín añárálla bolke ó bura buri hoiye fán hát dóróni fuain mara fán óibo. Bolke zeto bec ór eto bála hotá, zeto, oto tuñí hoó fán ek dine uggúa uggúa baredde direct. Ín beggúne dekér, beggúne fúner. Te héndilla ódde óile, ítara zodi zedún boner, zedún guruf ókkol bañder boner, ín beggún zodi sóiyi ek moksódot óito, Arkanor zominor bútore óito, Arkanor zominor bútorolla óito, héçe zaiyóre zodi mehénnot goré de héndilla fa zaito, héndilla ódde óile alhamdulillah añára kamiyab, añárar azadi ek korib, ebbe dháke. Becók. Walakin zodi bana guruf guruf táki goi, dekó yá ókkole yá hoór wá dhoilla, bout zone bout dhikka hoór, ín zar zar moksód loi tete bañder de, zar zar mote, zar zar mone hoó de illa illa gorí bañder. Kiyé thiañlla, kiyé uinolla, kiyé inolla, beggúne dekér, gaga muke dekí tún. Te héndilla ódde óile añárar azadi tók de hañsé aibó, endin sóge dahá no zade hé dur dur zaibói. Gulamir zindigire mani lor fán óibo. Te tolla yiánor mazé añár koumore añí hotá gán hoiyúm de, añárar yiánottún, añárar dini báiyor mocuwarattún. Ó bazi ókkol, hoillar baf ókkol, maa ókkol, bái boinain ókkol, endilla honó maáni sára, honó maáni nái de, honó maáni nouré de, endilla hodún torikattún basi tákiba buli onora añí aca gorír. Yar bade tuñí tesara nombor hoi fariba. Macállah, alhamdulillah, onor juab beci cúndor óiye. Cúkuriya onor, añár sual gín somot di yiánor mazé onor beci cúkuriya gorí añí. Tesara sual óilde, zin moidanor bútore ham gorér, añárar bái añí. Nam no dóri. Zibá gorér híba añárar bái de. Moidanor mazé zibá goille híba añárar bái de. Of course, right, right, right. Sóhi. Inor babote, añárar bái añí hínor babote, dhoilla boilla fitana ókkol foida ór, dhoilla boilla bonnai ókkol bair ór, ba tók bútottu tók, dhoilla boilla hítarar uore elzam ókkol lagar. Aziya hítara gór bari felai, beçi goin felai, maa baf felai, bekkún kurbani diyóre, sirif Allar waste tará rasta ibá neeli giyé de, hé bái enginolla elzam lagar de. Yián añí fúnir fottí, fottí uggúa maincé fúner, macá fúnir táibo, yiánor babote tuñí ki buzó? Manúic ek ek zone ek ek dhoilla buzá, ek ek zone ek ek dhoilla mukottí bair ór. Inor dóri añárálla mumikká gunári foóñsi lager, añí yián dekír, macá ki buzó? Macállah, macállah. Kintu ki yián juab dibar somot mazé añí honó zominor bútore Arkanor zominor bútore mehénnot gorédde, hér bútore honó ain nái. Añí uggúa no tákileyó kintu añí uggúa Ruáingar fua. Te añí yó túramura koumor bútore ki soledde, ín túramura fúnir isetta, mor, añí yó túramura interest gorí, te kiyá mor hók asé de interest gorón. Te añár zendilla jinis ínore interest gorón añár hók, tuáñró hók, zedún añár koumor Ruáinga bútore baáre zere tábou tók goi, ze decót tábou tók goi, fottí zonor hók, ínore interest goríbar hók. Becók. Hé hísafe mor nozoriyar mazé zominor bútore ze bái endine kurbani edde mehénnot mucokkot der, gorér. Ítaralla bóliyore zeto dhoilla maincé, zeto dhoilla zagattún dhoilla bodhoilla hotá ókkol ziín ór ba foilar ba hone gorór hoói no fari. Kintu añár nozoriyar mazé ín ólo baiththá juab. Baiththá juab óiye de, zominor gín zodi sóiyi ódde óile, ítararé Allar rahámot edde, Allar fozilot, Allar rahámot, Allar modot beggún tarár sáñt óibo. Zodi hítara golti ódde óile, ítara joltittú jolti, dhákettú dháke, hárattú hára, hálak ói zaibói. Becók, macá, becók. Toi deká, hé hísafe Allaye sóiyi uwárore Allar modot, na sóiyi uwárore Allar modot nái. Toi tuñí añí, mone goró tuñí añí, ítararé dhoilla bodhoilla tuhumot lagaile, yían añár nozoriyar mazé yían no lagon sa. For example, mesal. Toi ende zodi saiyó tendin, tuáñr fúna motabek, mui yó túramura fúna mor héndilla motabek, añí buzí de ín, e hátgana honókkantu na honókkantu bec kom óiye de óibo, incállah, sinta no goijjó. Toi onora zedún bái boináin ókkol, Ruáinga zati ókkol asó, inor babote honó tension no loiyó. Añára ek báiyoré ek báiyolla, ek báiyoré ek báiye hedayotor dua goríyum. Bos, Allah de asé, sirif Allattú pawar asé de. Ín beggún bodoli don, ín beggún sóiyi teli aiyón, ín beggúnoré hedayot don, Allar ham, añárar honó ham no. Añí eddúr sual goríyum, añára ekzonoré ekzone hedayotor dua goríyum. Tará sóiyi ódde óile tarár modot, Allar modot tarár sáñt óibo. Tará na sóiyi ódde óile Allar modot tarár uore no tákibo, tará hálak óibo. Bos mor juab eddúr kiyá, mui ar eddúr bútore no zanom, mor gán mui hoiyum dua. Cúkuriya macá, one añár sual inor mazé somot di, inor mazé cúndor gorí. Añí itte añárar koum, fura koum, ze dune fúnibo, fottí uggwá maincór dilor mazé busaibó de, inor mazé tuáñr cúkuriya gorí. Ji, ji, jazakallah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.